mean you went para blue one. Up shallaga. Up. Yappa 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 yappa. Shut it, please. Ja. Even that! Küll aga okei, näe, palun surnud! Räägi! Vend, ma läksin tema juurde, oli ta oli on. Siis, pare!
Pare. Jedna. Huh? Favorite technique in the army, it's called military house spin. It's controlled with a thumb, very easy, and can be done also on the longer distances. Patatan. Tsurnut! Mene!
gotcha, bitch. Mängi, mängi. Oma, oma, oma. 15 on elus, mängi. Ja. Sain surnud. Näe, tule võtta. Surnud. Sa saad mängida kohe edasi, kohe edasi. Bang, bang, bang! Are we going sneaky beaky like? Thank you.
Huh? Ma olen siin. Ma arvan, ma annisin enne puga sulle. Oota. Kus meie tiimeid on? Me vaatan, ilus jätku. Jaa, jaa, ruia. Okei, andestan, näe, võta. Pane pihu, pane pihk alla, ootasin veel. Surnud! Surnud! Ta läks ära siit juba. Mina lähen turgist ära. Tõesti. Said. Raadis sel ära. Palun. Surnud! Sain! Surnud! Ei lasigi lasnud. Oma! Sest toone? Ei soovi? Jaa. Ei soovi? Jaa. Jaa, sul on. Aga jah. Endama ka. Okei, sobib.
Surnud. Я же не знаю. Ага, окей. Хорошо. Чёрнут! Что там можно? Нам можно аккуратно. Lükşeyle. Sein. Ma ei tea, võibolla läks piisa. Surnud! Kohtumis paik on seal, kus sa oled sina. Pilvede embuses sina ja mina. Kohtumis paik on seal, kus sa oled sina.